Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. KARBI ANGLONG Autonomous Council 2022 MSC Bank Phu Kangwaya Phan Vote ke jog jiarni Assam State Election Commission pen pangdak pontanglu Aruni Phaikre hini arni Assam State Election Commission pen KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC Kangwaya Phan nonnang ke leji vosik ni phainer cap arni KARBI ANGLONG aratatum vote ke jog jia phan arni hot pontanglu Bang solong pathik pona tengke ni phain korage thomarni an kidot sia bang nomination alo kipipon edjia phan pathik ponlu Lapen ni phain kor aplike nomination aphai pangdak pon po lapen vosik nerkep arni abangke vote ke jok arni thik ponlo Lapen jong si ke chokje ke le adim ke dokok pulotangte ke roi thoje mati ripo laphan vosik ni phaikep arni si thik pon po Lapen vosik ni phaikre hini arni abangke bangso MSC bang phukangwai ang thek paklang ponjia phan State Election Commission pen pangdak pontanglo News Desk Report KARBI ANGLONG News Duar bagori panbari methoni LP School along thanbang kawedet ajok gunotsap talon dunlong ledet. Lo thanbang henlo aduntu osomar api apolo. Tangte school ay hemalong amatsi thanbang awete Charlie osomar kopi koson chiman jinang litum matha ikhortha. Lason si duar bagori panbari angkang along kedo methoni government school along inot thanbang Wilson Signar alang li lo ke thanamde aningkan lo osomara tumanta amithang athanbang amen jiputhek thian pin. Adontu Perangke atum karjupen kelong alamatengke inut ex master nat pua bang retirement dead pen alangli singnara sangho joint sitame class siwang with alangli assistant inut tuli hanse aphan chipek bonlo sitame gunot sap abangke dolamarausi loskor amet atum damsi flex sitame ingthor ponlo lasi singnar master bang non malomke keso job aruachikloi jonaphan leave ke en pusi order paklang ponlo Sitami bangso school alongke latrine kitun kedanga hem school a hemanta hengno laplo lapen kangni adimanta ave table chair ta ka hengno saidelo lapen JJM pen ki pi ringwell ta long lesi kitun abangke a hem pensi lang chewan nang verlo lapen master kemisen kavedet ajok Charlie osomarta komaret loputa nang thandun la swating pulotangte KARBI akheatum ko anma kapaprang dunji alar kapa phithurongji angringlo Tarapong Mendor Singh Tokbi, KARBI ANGLONG News. Amen pulo. To master men chitan tha. Na master men thek ma. Ko pulo master men ke. Puha. Thek the. Nange master men thek ma thek the. Ko pulo men ke. Ko puha. Ha. Asi patheta no ni long le. Ko puha. Takoto nang to master men than thato ha jugesor nte tukesor ke kolo banglon te oh na hela kedi tangte hala Wilson ku pumen la ko Wilson sing nar master phana ni chini chini ne kedi Wilson sing nar phan chini ne nang la phana be kedi chini ke oh cholon te nang e kon te Hela version sing nar panchini machine. Version sing nar ke dan antum sekolah master lo la so master prang antum phanang than bang than the. Aholam than today than bang than the. Na pining ang daksi nan tun cheng lang gedi. Dan te la school ko khuli ka ji ding den lon te la so master phanang ek bar theklong le lang ma. La tu kisar phang le ma theklong ke. Hala sing nar sang ko phan theklong le version sing nar phan theklong le. Chini ne gedi. Oh ta. Cholon te. Na tum chini ne lo ding tum ke ande la so la tuki ram po myong te men tukison master ke than mesen ma me ha mesen di nandong hang than mesen bo class bang ver ke di ancholong le ancholong ke di cholon te de ge wang bom ta la su phan ti ko la kan ini ne duku bon la na kadang retire dia pengsi version sinar sang se bang thule gedi nande alang li mane pachurai re pin pen hoklam than tha alang li ngopen li somato phang kar juke master chi bang ve chi thenglong le data pot si inke somato bang ke version sinar phan chi ne delo po selang chupen kan inje pon la sila sulam pot ki bang vi a hok ba mate pinni la son la president long anang chitong tong la si alang ke kisu mati so sare kisu lo kan si ta su selo la son di non wang on 18 an si kan hini ne delo la nasar
retire det ting ke bang u ida lul hayu samare non ki mi sai de jo prang dung ke dam erlo Dam ele kedi. ke aban ke avidet pulipu de tamelu mane la nat sare do hu de mili ma samar tum dam er Okay. Natsar do. Korkanthi constituency along Bharatiya Janata Party office prek jamadim along RJ Muring Sang. Lason si tekelangjun ahithia long Bharatiya Janata Party office thangnata ave ahemta Muring Sang. Lapen dhentakhat ahithia long tami Bharatiya Janata Party office tami Muring Sang lapen samilang so along ta Bharatiya Janata Party office rak thang anpin. Anparta lang lokso hawar along se tami Bharatiya Janata Party office ke pathisi lang paluchok chemandiat pusi BJP cherok tok aratum arjupo. Tangte KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Raju Tiso ningkan pho EM do det aphita lapuson henloma alangli party office antami kimpon thekthedet loma tangka poisa ave det loma EM Raju Tiso ke claim pon pe chenam loma puta cherok tok arata tumpen arjupon party office pulo tangte akenang sot nai ke saya hem henlopu bangjokta chini bonta korkanthi ke amo pawang vedet pusi BJP cherok tok arata tum chethan pon samilang sopen longba morning ti KARBI ANGLONG News. Kohora Model Village along Raidang Ingti Memorial KARBI Medium LP School ahem Sorkar pen Kachilang Ponpe Kipang Krejok Mesian Awar Side Locharli ahem Kadure. Raidang Ingti Memorial Locharli ahem Mesian pu Non Parivartan Sorkar Charibo Mahut Pusitami Laso Kimi Angthek Thekponlong Lidet Ason. Kohora Model Village mate Raidang Ingti Memorial KARBI Medium LP School Locharli ahem Sorkar pen Akirap Thangnat Kipali Damdedet Ajok Kaching Thora Sonamuanat Non Puta Papi Huplam. Parivartan Sorkar Charibo Mahut Pusitami Mesian Kacharlia Hempen Chenglok Kaprek Kaching Thurponamu Avilang. Ladak Rongmongwe Block Kaparlo Duarbagori Constituency Arlo Raidang Ingti Memorial KARBI Medium LP School Locharlia Hemalongke Kang Nivong Japan Bench Pen Chenglok Penangan Kati Kukpona Sonsi Dolang. Lapen Textable Thangnat Awar Sai Mesian Kacharlia Hem Osomara Phanpura Sorkar Pen Akirap Kipipon Angthek Kavedet Ajok Kang Nijia Phan Anta Bench Pen Chenglok Ke Mesian Awar Sai Avi. Lasinona porahut kacharli henlo khayar bung anujokpu ke thana tumpen ke thanpon non ladak Raidang Ingti Memorial KARBI Medium LP School Locharlia Hemalongki thangnat parivartan Sorkar pen Kachingbardam avidet asonsi thekponlong Bangsolong KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Kemisen Kacharlia Hempen Chenglo kapre kijon alang lapen ason akinang sot ke paledam akinang sot binong Bangso Kacharli ahemalong Kangnia Ben Stable Dex Lahai Kepi Kepale Ponji Aphanpura Bangso along RDP Dunasone Mesian Awar Sai Kacharli Somaratum Ahok Kacharli ahem Chiman Popusi Chethanpon Lasi Duarbagori MSC Richard Tobitami Kachilangdun Akenang Sot Binong Pusi Ratpen Choning Ripon Kajiranga Pen Risaningti KARBI ANGLONG News.